Shalom madihita saluhutna akadongan sahapursiaon martangyang mahita. Ali Jahoba de batana marhabangsa di Banua Gijang. Maula ate huso bohoranami tuho di bagasan tikyon. Di saluhut asini roham. Dohot padongan nyomu di tonga-tonga ningulunami. Noy nga pala di tikyon na yung tanghonon nami mahatam. Marsaringar may di tonga-tonga ningulunami. Saya sama Tuhan akadosa panghalasyon nami. Holan mga sahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Hata ni debata dihita di bagasa tikyon. Dimana tersurat sian buku ulau ni apostel bidu saplonom. Ayat 10 sia 1 ayat 34. Songon mahata ni debata didok disi. Alai dung di ida iduk somang nai, naswadong be pangomoan sihirimon siap parupuani, ditakup nasida ma si Paulus doho si Silas, disarat ma tuonan tujolo ni akka pangarajai. Jadi ditogi homma nasida tujolo ni akka panguhumi, nin nama namang guturi hutataodo akka halakon, jahudi do nasida. Dibaritaho do ada na sujadi jaloon manang ihut tonon nami, ay halak rom do hami. Jadi hehe mana toropi do pak nasida, dungi didokon akka panguhumima si tahun ulos nasida, asa dilisingi. Jadi dung leling dilisingi, didabu mana sida tuhurungan, didokon ma si jaga hurungani mangaramoti nasida si tutu. Mangihuto pareta na jinalonai, didabu manasida tuhurungan perbagasan, momosma pak nasida dibiakon. Alai mariak tongabor ngini martangyang masih Paulus doho si Silas mamuji debata, dipatangi-tangi akan terhurungi. Alai topuma masa lalu bolon, pola lalo-lalo ujahan ni hurungani, pitor mukab do saluhut pitu, tanggal manang ratena sida saluhutna. Gabi tarsunggul masih jaga hurungani, jaladung di ida, talak do HP aka pitu ni hurungani, disita ma pudangna, naing manikot ay diripu, naung maporus akan natarhurungi. Alai dipagogo Paulus maswarana, ninna ma, ngunang baheje atuho, ay disodo hami saluhutna. Jadi dipangido mapalito, dungi marlojong maibana tu bagasan, manukap tujolo ni si Paulus doho si Silas, huhut akka dok. Ditogihon manasida haruar ninna ma, hamu akka tuan, aha mabahenokku asa malua au. Jadi dok nasida ma, haporsiai ma Tuhan Yesus, asa malua ho dohot isi ni bagasmi. Laos di pabuan nasida mahata ni Tuhan itu ibana, doho tu saluhu donganna sabagas. Jadi manigor dialak manasida borngini, diburi ima bogas ni lising-lisingi, dungi pitor tardidi ma ibana rodi sude nasida nasaripe. Ditogi hom manasida tu bagasna, dihobas masih panganon, dungi lasma rohana doho sude isi ni bagasna, ala naung porsia ibana di debata olak nido sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon manangyakon hasonangan ni bangso. Hurian itu hatta hirim do rohani apostel Paulus na ikos sahat barita nauli tuliat portibion. Dihilala apostel Paulus do pajowonna laho mamaritaho Yesus Kristus. Ai dihilala apostel Paulus dang tau ibana mangulahoni sahalakna molo soadong nama dongani jala mangurupi ibana. Isarana si Silas, Barnabas doho si Judas Barabas doho na asing. Diulaun ni apostel bidu saplonom ayat 10 sia 1 paton. Paulus doho donganna saulaunna si Silas manang na manguluhon huria di Jerusalem. Marbarita nauli di luat Filipi ima sadahuta di luat Makedonia. Ditiki sahat nasida di Filipi, mardalam manasida di topi ni batang aik jala jupang nasida madisi inganan pertanyaan manang sinagogi. Jala torop do aka boru-boru jupang nasida di si,
jala marjamita apostel Paulus, jala jupang nasida madisi sahala boru-boru, na margoar silidia per tiga-tiga abit hasuba, sian huta Tiatira. Masailo modo rohana mabege jamita ni apostel Paulus, jala dibuhai Tuhan marohana ditiki na marjamitai apostel Paulus, jala radima ibana nang nasa bagasna tardidi, jala porsea tu Yesus Kristus. Jala dang hola silidia na radi tardidi, jala porsea tu Yesus. Ditiki diinganam pertanyangani, jupang nasida dosa dan aposo boru-boru pangaruding, manang dirasuki roh tenung, manang peramal, jala godang do labani iduk somangna siap parudingan nai. Torop do halak roh manukut tu ibana, jala masai rikot do naposo boru-borui. Didok molo ditikion songon sahalak nabui mangaleho pesugihan. Ditiki di sinagogei apostel Paulus dipaihut-ihut boru-borui ma ibana, huhut ma jou-jou, ala sugo pakilalan ni apostel Paulus, dipabahenan ni boru-borui, diparuar apostel Paulus mato di nahodar siap boru-borui, jadi ruar mato di nahodari di nasatokini. Marhite apostel Paulus dipapatar Yesus Kristus do huasona tuto di nahodar, jala songon diinganan na asing, di luar tope ala ni pabahenan ni apostel Paulus pajong jokon berita nauli dohot huason di bata, gabi si sugo do ibana disi, jala go nama kasuguhon berita nauli i, ala nung ngadang adong betor di pangarudinga di boru-borui, gabi mangamuk mana toropi, tarlumobi iduk somangi, aidang adong be pangomoan sihirimo siap parupuani. Dido apostel Paulus dohok si Silas na mangguturi huta, dohok mangkauri adat nasida. Gabe dido aka panguhumima nasida asa disita ulos nasida jala dilisingi. Dungi dipamasuk manasida tuhurungan, manghuto pareta siap panguhumi. Didabu manasida tuhurungan parbagasan, momos mapak nasida dibeakon manang dipasung. Molo idaon dang nihiri be nasida boy malua siap kurungani. Akadongan sapor siaon na mengadopi si taono si Paulus do si Silas, tarate di hurungan ala ni ulaon na mamaritahon berita nauli, ala ulau papatarhon harazaon ni debata, dang ala parulaon nasida nasodengkan, dang adong betagamon haluau di nasida, alai sada na luar biasa na dapat hita sia si Paulus do si Silas, tumpe tarate nasida di hurungan, jala manaon na porsuk, alai dang bui hurungan ima bahin nasida putus asa, menyerah tu keadaan, jala mabahin nasida masohok memuji Tuhani. Pamatang nasida do na dihurukon alai anggo haporsiaon nasida dang terhurung. Marede do si Paulus do si Silas dihurungani, dipatangi-tangi akan terhurung. Dipuji nasida do Tuhan Yesus lau makatidakko pabua Yesus do si palua, jala dang masohok nasida martangiang, ala porsia do nasida di Tuhani. Disudena masa na niadopan nasida, totong do nasida madok mauliate, ay di tonga-tonga ni namasai totong do boy di hilala nasida asini rohani Tuhani. Tung takas do di patudu si Paulus, do si Silas hauduhon nasida tu debata, disudena masa tu nasida. Mangula do debata di bagasan hahomionna, takas mataida pakorhon ni tangiang do pamujion nasida. Masa mahalonganga bulun, masa lalu bulun, pola lalo-lalo ujahan ni hurungani, mukap do saluhut pitu, tanggal manang rate nasida saluhutna, halonganga bolo do dipangisi ni hurungani doho disijaga hurungani, nasohia masa di ida nasida, gabi tarsunggul masih jaga hurungani, disitak mapudang nanang manikot, ay diripu naung mapurus akan atarhurungi, alai dipagugo Paulus maswarana nin nama, unang bahit jiatuho, ay disodo hami saluhutna, pitor tarjolma masih jaga hurungani, dibuat ma palito, didapotton ibana ma apostel Paulus do si Silas, di ida ibana ma huaso ni debata di bagasan hadirio ni apostel Paulus do si Silas huhu manukap. Gabe porsiado si jaga hurunga dohot isi ni bagasna ro dinasida saripe tu Yesus Kristus. Jadi manigor dialak manasida borong ini, diburi ima bogas nilis-lisingi, dungi pitor tardiri ma ibana ro di sude nasida nasaripe,
ditogihom mana sida tu bagasna, dihobas masih panganon, dungi lasma rohana doho sude isini bagasna, ala nang porsia ibana di debata. Hurian itu hatta tangiangi marhuaso do patupahon naso harimangan ni hajol mauta. Mangurupi hita ditiki masa nasuhartu pikiratta, ditiki huranga kita, mangula do debata sahatu tikion, mangula di hamaolon nang parukilon na tadopi, alani rikok do hita pasahat sude akan masa di ngoluta tu debata marhite tangyang. Tapa jojo ma ibana di bagasat tangyang nahilik mardongan pamujiot tu debata. Akadongan sapor siaon, jala marhite turpuko ditogiho kita, asa makanguluhon ngolu pertanyangoni dohok mamuji debata di sude partikian manang hape namasa manang yakos saluhut manang yakon hasonangan ni bangso tapakke maha porsyauta laho paluahon na humaliang papataron ni debata do hagugoon na marhite akan porsyai jala dihita saluhutna takas do boto otta molo martangiang dada asal puas hata siap pamangan alai martangiang ikut do sia roha perbagason sia roha na ias jalan yojar ni hapor siaun tangiang ido dalatta madok mauliate tu debata dia kapasu-pasu nang tajalo di ngoluta jala tangiang ido dalatta pasahat top pangiduatta tu debata ikut jugul do hitam martangiang lapatan nadang bui marsangga-sangga na martangiangi iko bahinota doi gabi hapor luan narumikot di ngoluta iman na subui tarsirang siak kita doson hosa ni todi do tanyangi mulo masohot hita marhosa mate mapamatangta mulo masohot hita martangyang mate matodita tung masai balgado pakkorhon ni tangyang iman waing naiko si hanguluhonota di bagasa nguluta si ganukwari amen martangyang mahita ali Tuhan debata maulati huso bahora nami tuho di bagasa tikon nunga takas behatami marsaringar di tonga-tonga ni ngulu nami. Saya pargugui hami Tuhan gabi si partangiang di tonga-tonga ni ngulu nami on. Jala totok kami marhapur siau diho, jala hodo ali Tuhan debata na mangalehon akadalan di tonga-tonga ni akahamaolon hasusandu ragam yakana masa hubulus sami di tonga-tonga ni ngulu nami. Tuhan saya pargugui hami totong lahu patupahon lomoni roham di bagasan ngulu nami. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Horas madihita salhubna. Shalom.